Аӡынтәи аамҭазы Аԥсны ирацәахоит агрипп чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара. Сынтәа аҳҭнықалақь аҿы аҿкы чымазара зыхьыз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ахьырацәахаз инамаданы, ашколқәа рҿы алагарҭатә классқәа рҵаҩцәеи ахәыҷбаҳчақәа рахь иныҟәои мчыбжьык иаурышьҭит. Аҵараиурҭақәа адҵас ирырҭеит аклассқәа рҿы мышкы ҩынтә апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Аҳақьымцәа изларҳәо ала, макьана агрипп чымазара аепидемиа ыҟаӡам, иҟаз ОРВИ, ОРЗ ҳәа изышьҭоу ауп, аха иацы ақалақь асанитартә ҳақьым хада излалҳәаз ала, 10-ҩык рҟынӡа агрипп чымазара зхьыз ыҟоуп. Убри аҟынтәи ақалақь ахада Кан Кәарҷиа, ақалақьтә гәабзиарахьчара аиҳабы, асанэпидстанциа аиҳабы Белиаева, сара зегьы ҳаилацәажәаны абас еиԥш иҟаз аусмҩаԥгатә ҳадаҳкылеит. Уажәы ахәыҷқәа рыҩны иҟоуп, аиҵбыратә классқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟны иныҟәоз шәахьанӡа. Нас иҟало аабап, аха ҳара есымша иҭаҳҵаауеит ахәыҷқәа заҟаҩ ааиз, заҟаҩ чмазаҩу, ирыламҽра азыҳәан, насгьы иҿкны ирыламларц азыҳәан, ахәыҷқәа ичмазцәоу аҩны рыҟазаара иаҳа еиӷьны, ргәабзиара иазеиӷьуп ҳәа иԥхьаӡоуп, убри азоуп абри залагало аамҭалатәи абас еиԥш ашкол ахь рымааира. Ҳҭыхратә гәыԥ еилнакаауан аҳҭнықалақь ашколқәа рҿы аамҭалатәи агрипп чымазара иахҟьаны аҵараиурҭақәа рахь имныҟәо рхыԥхьаӡара. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҵыхәтәантәи амчыбжь азы ашкол ахь иаауа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара акырынтә еиҵахеит. Аҟәа ақалақь аҵараҟәша иҟанаҵаз алаҳәара инақәыршәаны алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа аушьҭуп, аха аиҳабыратәи аклассқәа рҿы аҵарахь имаауа рацәаҩхо иалагеит ҳәа азгәалҭеит ашкол адиректор. Ашкол зегьы иааидкыланы ахыԥхьаӡара 1152-ҩык ҳамоуп. Арҭ амшқәа, аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәан, ишыжәдыруа еиԥш, нас, агрипп ачымазара иахҟьаны иагу рхыԥхьаӡара рацәахеит. Сара сгәы иаанагоит, абри ичымазаҩхаз раасҭагьы иацәшәаны имааз ахәыҷқәа аҟазаргьы ҟалап. Иахьатәи аҭагылазаашьа атәы сҳәозар, аиҳабыратәи аклассқәа, ус ҳгәы иаанагон, нас, хар амамкәа иааип ҳәа, аха зегьы ааизакны ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 122-ҩык ракәын иаҟаз, иагын 434-ҩык. Уи анаҩсгьы исҳәарц сҭахуп, ахәыҷқәа рхала мацара ракәӡам, иахьа ашкол аҟны 10-ҩык арҵаҩцәагьы ргәы бзиамкәаны ашоура рыман иаанхеит аҩны. Аиԥш зеиԥшу аҭагылазаашьа иҟоуп Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿгьы. Араҟагьы ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҿынӡа аҵара зҵо рхыԥхьаӡара 615-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ рҟынтә ичмазаҩханы ашкол ахь имныҟәо 400-ҩык иреиҳауп. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, агрипп чымазара зыхьыз ҵыԥх аасҭа сынтәа акыр еиҳахеит. Убри инамаданы, Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба идҵаҟаҵара инақәыршәаны, агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрраҿы имҩаԥган аилатәара. Уи рхы аладырхәт аҵара аминистрреи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи амиграциатә еилаки рхаҭарнакцәа, убасгьы аҳҭнықалақь ахәышәтәырҭақәа рҳақьымцәа. Аизараҿы иалацәажәеит Аԥсны аҩныҵҟа ицәырҵыз агрипп чымазара аҿагыларазы еиҿкаатәу аусмҩаԥгатәқәа. По итогам данного совещания, которое прошло сейчас в Министерстве здравоохранения и социального обеспечения Республики Абхазия, сделаны были такие выводы, что ограничительные мероприятия по школьным, дошкольным учреждениям будут вестись не по всей республике, а выборочно по тем объектам, которые действительно имеют подтверждённую заболеваемость среди детей. То есть, если детки, вернее, родители с детьми обращаются в лечебное учреждение, лечебные учреждения дают нам экстренные извещения и подтверждают, что данные дети из данного образовательного учреждения заболели, только в таких случаях будет накладываться карантин или ограничительные мероприятия. Аспециалистцәа иазгәарҭеит, агрипп ҿкы чымазара зыхьыз раԥхьа инаргыланы ахәышәтәырҭаҿы иҽгәеиҭар шахәҭоу. Схала схы схәышәтәуеит ҳәа иақәызкуа, ичымазара аҽарӷәӷәар алшоит. Ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәа рҿы аамҭала аҭаара рмаҷтәуп, ауаҩы мышкы инапы хынтә-ԥшьынтә ииӡәӡәалароуп ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Саид Џьарсалиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.